Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan kita semua kenikmatan yang sangat banyak sekali, sehingga jika kita menghitung nikmat tersebut, sungguh nikmat tersebut tidak akan pernah terhitung. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Salawat serta salam semoga senantiasa tercurah limpahkan, terkirimkan dan tersampaikan ke baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladzi ballagha risalah wa addal amanah wa nasahal ummah wa jahada fillahi haqqa jihadih, yang telah berjihad, berdakwah di jalan Allah dengan segala perjuangannya sehingga Islam sampai kepada kita semua. Tak lupa kepada sahabatnya, kepada keluarganya, sahabatnya, tabi'innya, dan kepada kita semua selaku umatnya yang selalu mengharapkan syafaatnya di hari kiamat nanti. Hadirin serta pemirsa rahimakumullah, alhamdulillah, hari ini kita telah kedatangan salah seorang tamu yang mulia, yaitu Asy-Syaikh Dr. Ali Ibrahim Abdullah. Beliau adalah utusan dari Al-Azhar Mesir. Insyaallah pada kesempatan kali ini beliau akan menyampaikan sebuah nasihat yang sangat berharga bagi kita semua dengan judul menteladani sifat baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Langsung mari kita persilahkan beliau ya untuk menyampaikan tausiahnya. Fa alaihi falyatafaddal mashkura. Barakallahu fiik. Alhamdulillah wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى صحابته الأطهار الأخيار ومن نهج نهجهم واستنى بسنتهم وسار في طريقهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، حديثي في هذه الحلقة يدور حول صور ومواقف من حياة النبي صلى الله عليه وسلم، ولنا في رسول الله صلى الله عليه وسلم الأسوة الحسنة والقدوة الطيبة. وحياة الأنبياء جميعا مليئة بالعبر والعظات لمن أراد أن ينتفع، ولمن أراد أن يتدبر، ولمن أراد أن يتفكر. أرشدنا ربنا سبحانه وتعالى في كتابه الكريم إلى ذلك، وقال: لقد كان في قصصهم عبرة، أي عظة واعتبار ونصح وإرشاد في قصص الأنبياء. لكن لمن؟ الله سبحانه وتعالى قال: لأولي الألباب، لأصحاب العقول السليمة، العقول المستنيرة، العقول الناضجة المتحضرة، هي التي تتأسى وتتخلق بسيرة الأنبياء والصالحين والسابقين. لذلك نجد أن الله سبحانه وتعالى وضع للنبي صلى الله عليه وسلم منهجا يسير عليه، فالرسول صلى الله عليه وسلم لم يتصرف من تلقاء نفسه في أي أمر من أمور حياته، بل هو مأمور من الله سبحانه وتعالى. هذا المنهج السماوي، المنهج الرباني الذي وضعه الله لحبيبه محمد، نزل به قرآن على النبي صلى الله عليه وسلم، نزل القرآن به ونزل جبريل به على النبي صلى الله عليه وسلم في آخر سورة النحل. قال ربي آمرا حبيبه محمد: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
هذا موقف، وهذه الآية لنا معها وقفة. ادعو إلى سبيل ربك، الأمر من الله سبحانه وتعالى للحبيب محمد بأن يسلك طريق الدعوة وطريق الإسلام وطريق النور ليخرج الناس من الظلمات إلى النور. ادعو إلى سبيل ربك أي إلى دين ربك. كيف يدعو النبي صلى الله عليه وسلم؟ بالحكمة. ما هي الحكمة في اللغة؟ الحكمة في اللغة وضع الشيء في موضعه الصحيح. كل شيء وضع في مكانه الصحيح فهو موضوع بحكمة. كل كلمة صادقة خرجت من فم رجل صالح يبتغي بها وجه الله سبحانه وتعالى خرجت بحكمة، ولذلك يؤجر عليها. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم كان حكيما في أقواله وكان حكيما في أفعاله، حتى تعجب كبار المشركين في مكة من نضج عقلية النبي صلى الله عليه وسلم وحسن تصرفه في كثير من المواقف. لذلك موقف الحجر الأسود عندما جددوا الكعبة وأرادوا أن يعيدوه أو يعيدوا هذا الحجر إلى مكانه، كل قبيلة كانت تريد أن تحظى بهذا الشرف، لكن كادوا أن يقتتلوا بسبب ذلك، وستنشب حربا قائمة بين القبائل بسبب وضع الحجر الأسود في مكانه. قالوا نحكم بيننا أول من يخرج من هذا الطريق، فكان النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وجاء النبي صلى الله عليه وسلم، وفي هذا الموقف تظهر عبقرية وعقلية الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم، وأنه فعلا له إيحاء من ربه سبحانه وتعالى، ولا يتصرف أو فعلا كما قال ربي في القرآن الكريم وما ينطق عن الهوى. لذلك كل كلام النبي وكل تصرفات النبي كانت بإيحاء من ربه سبحانه وتعالى. فالنبي صلى الله عليه وسلم تصرفه كان ينم عن عقلية كبيرة، عن معلم ومرشد ومصلح، وكل الصفات التي يمكن أن تتجمع في قائد جمعت في شخص النبي صلى الله عليه وسلم. فما كان من النبي صلى الله عليه وسلم إلا أن حمل الحجر ووضعه على ثوب، ثم قال يأتي فرد من كل قبيلة ويحملون هذا الحجر من أطراف الثوب ويضعونه في مكانه، وبذلك تكون كل القبائل قد شاركت في وضع الحجر الأسود في مكانه ونالت من الشرف ما نالت. هذا التصرف تصرف رجل عاقل، نبي مرسل من عند ربه سبحانه وتعالى. يبقى ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة، وكان النبي خير واعظ وخير ناصح. انظر إلى قول ربنا إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. هذا إيحاء لرسول الله صلى الله عليه وسلم من عند رب العالمين، يعني يا محمد ادعو إلى ديني الذي أمرتك بأن تبلغه للناس، لكن ينبغي عليك يا محمد قبل أن تدعو لابد وأن تعلم علم اليقين أنك داعيا فقط، أنك داعي فقط، لكن الهداية من من؟ من الله سبحانه وتعالى. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. قبل أن تدعو شخصا للإسلام يا محمد إن الله سبحانه وتعالى يعلم إن كان قد كتبت له الهداية أم لا. لذلك إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. فكان النبي صلى الله عليه وسلم يمتثل تلك المبادئ ويدعو إلى دين الله وهو على بينة بنور الله عز وجل، لأن الله أمره بذلك. دعوة النبي صلى الله عليه وسلم كانت تسير في طريقها، وكان للنبي صلى الله عليه وسلم أعداء يخططون لوقف دعوته.
ننتقل إلى موقف آخر. انظر إلى المشركين وهم في دار الندوة يخططون لإيقاف دعوة الحبيب محمد، ولذلك جلسوا ذات يوم يتشاورون في أمر رسول الله، وقالوا إن أعداد المؤمنين يزداد يوما بعد يوم، وأعداد محمد في كثرة يوما بعد يوم، فكيف نوقف هذه الدعوة؟ وبدأوا يخططون لإيذاء رسول الله ويتفننون في إيذاء النبي صلى الله عليه وسلم. وذات ليلة اجتمعوا وقالوا إن خرج محمد في الصباح لأداء الصلاة، إن مشى من هذا الطريق نضع فيه القاذورات ونضع فيه الأشواك ونحفر فيه الحفر وننتظر على نواصي الطرقات وفوق سطوح المنازل ليستهزأوا بشخص النبي صلى الله عليه وسلم إذا ما وقع في تلك المكائد التي خططوا له أو التي يخططون لها. لكن عندما وضعوا تلك الشرور في طريق النبي صلى الله عليه وسلم وتلك الإيذاءات، نزل جبريل على الحبيب محمد وقال يا محمد إن ذهبت في الصباح إلى الصلاة فلا تمشي من هنا ولا من هنا، لكن أسلك الطريق الفلاني بعيدا عن تلك الإيذاءات. فكل ما خططوا له، كل ما كانوا يخططون له في المساء، أصبحوا في الصباح ووجدوا أن النبي صلى الله عليه وسلم أرشده ربه إلى طرق السلامة وطرق الأمان. فلما جلسوا وخابت مكائدهم، لذلك لما جلسوا في الليلة الثانية قالوا إذا تحدثنا في أمر محمد فلنتحدث سرا حتى لا يسمعنا رب محمد فيخبر محمد. فنزل قول الله تعالى على الحبيب محمد وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. مواقف من حياة النبي صلى الله عليه وسلم، مواقف في حياة النبي لنا فيها الأسوة الحسنة ولنا فيها القدوة الطيبة. ننتقل إلى آخر موقف في هذه الحلقة أو هذه الحلقة. نرجع إلى آخر سورة النحل، قول الله تعالى وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا بالله. هذه الآية سبب نزولها أن النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة أحد قتل عمه حمزة، وكان من أحب الناس إلى قلبه طبعا، وكان حمزة أخاه من الرضاعة، فتألم قلب النبي لأنه قتل غدرا، ومثلوا بجثته وفعلوا به الأفاعيل، فتحركت نفس النبي وهو بشر للانتقام منهم، فأقسم وقال والذي نفسي بيده لأقتلن منهم 70. يعني النبي صلى الله عليه وسلم كبشر تحركت نفسه للانتقام وأقسم وقال والذي نفسي بيده لأقتلن منهم 70 حتى ينتقم لعمه حمزة. لكن نزل القرآن على قلب النبي صلى الله عليه وسلم وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به. ونحن لا نستطيع أن نحقق المثلية، المثلية صعبة، نحن لا نستطيع أن نحقق المثلية. فالنبي صلى الله عليه وسلم لما نزل عليه القرآن خضع لأمر ربه ورضي بقضاء ربه ورضي بأمر الله عز وجل. ولذلك ربنا قال وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به، رجع ربي قال ولئن صبرتم، وهذا إيحاء بأن الله يأمره بالصبر لهو خير للصابرين. وهذه الآية في الحقيقة ليست للنبي محمد فحسب، بل هي لكل المؤمنين الذين لحقهم ضرر إلى قيام الساعة أن يقتدوا بالنبي صلى الله عليه وسلم، وقد قتل أعز الناس عليه وأحب الناس إلى قلبه عمه وأخوه من الرضاعة، ومع ذلك أمره ربه بالصبر واصبر وما صبرك إلا بالله. فصبر النبي واحتسب
لذلك علينا أن نتأسى ونقتدي بتلك المواقف من حياة النبي صلى الله عليه وسلم، نستلهم منها العبر ونستلهم منها العظات، وتحل بها المشكلات، وتزول بها العقبات، وتعود بها المودة والمحبة بين قلوب العباد على مختلف أجناسهم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. أسأل ربي سبحانه وتعالى أن يجعلنا من المتبعين لسنته والعاملين بما جاء به النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وأن يرضى عنا ربنا ويحشرنا في زمرته ويشملنا بشفاعته، والحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Setelah beliau memuji syukur, memanjatkan puji kepada Allah, serta menyampaikan salawat kepada Nabi, beliau menyampaikan bahwasanya pada halaqah ini beliau ingin menyampaikan tausiah dengan judul Menteladani Kehidupan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau membacakan suatu ayat, laqad kana fi qasasihim ibrah liulil albab. Sungguh terdapat suri tauladan pada kisah-kisah para nabi bagi siapa? Liulil albab, bagi orang yang mempunyai akal, bagi orang yang berfikir. Jadi beliau membuka tausiah beliau dengan ayat ini bahwasanya setiap nabi mempunyai contoh yang bisa kita ambil, mempunyai suri tauladan mempunyai contoh-contoh yang baik. Tak lepas baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mana dalam dakwah beliau mempunyai atau mendapatkan bimbingan dari Allah Subhanahu wa taala. Beliau membacakan dalam surat An-Nahl ayat 125 yang berbunyi, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Yang artinya, serulah ke jalan Tuhanmu bil mau'izah, dengan mau'izah, bil hikmati, dengan hikmah, wal mau'izatil hasanah, dan nasihat yang baik, wajadilhum billati hiya ahsan, dan bantahlah mereka dengan yang lebih baik. Ayat ini merupakan perintah kepada Nabi SAW dalam berdakwah, agar Nabi SAW dalam berdakwah dengan menggunakan hikmah. Dan benar, Rasulullah dalam berdakwah itu sangat mengutamakan hikmah. Apa itu hikmah? Beliau menyebutkan bahwasanya hikmah meletakkan sesuatu pada tempatnya yang cocok. Kemudian wal mau'izatil hasanah, dengan nasihat yang baik. Dalam kehidupan Nabi SAW dipenuhi dengan tauladan, dengan ilmu dan dengan hikmah dalam berdakwah. Beliau juga menyebutkan salah satu contoh ketika peletakan Hajar Aswad. Ketika itu para kabilah berseteru, berseteru dan berselisih siapa yang ingin meletakkan Hajar Aswad pada tempatnya. Kemudian mereka berunding dan mengatakan, salah seorang di antara mereka mengatakan, siapa orang yang keluar dari jalan itu yang pertama, dialah yang akan memutuskan perkara ini. Kemudian keluarlah Rasulullah SAW. Rasulullah dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala dalam berdakwah. Kemudian ketika itu para kabilah meminta Rasulullah SAW untuk menghukumi perselisihan mereka. Kemudian Rasulullah SAW meminta para kabilah untuk memegang kain pada sisinya masing-masing. Ketika itu ada 4 atau 5 kabilah dan meletakkan Hajar Aswad pada kain tersebut. Kemudian dibawalah ujung kain tersebut oleh ketua-ketua kabilah tersebut, pimpinan-pimpinan kabilah tersebut. Dan oleh Nabi SAW sampai ke tempat Hajar Aswad. Kemudian Nabi SAW mengambil Hajar Aswad tersebut dan meletakkan di Ka'bah. Itu salah satu contoh bagaimana Rasulullah SAW berdakwah dengan hikmah wal mau'izatil hasanah. Kemudian beliau juga menyampaikan ketika jalan dakwah beliau dipenuhi dengan hikmah, maka banyak sekali sahabat yang berbondong-bondong untuk masuk Islam. Kemudian orang-orang musyrik berkumpul di Darin Nadwah, ingin mencelakai
Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena perjuangan dakwah tidak lepas dari cobaan dan dari halangan dan rintangan dalam berdakwah. Begitu pula dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian mereka berkumpul untuk mencelakai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau menyebutkan suatu saat ketika mereka orang-orang musyrik berkumpul dari Nadwah, ya, kemudian mereka menaruh perangkap, ya, kotoran dari kotoran, kemudian duri, lubang-lubang di jalan-jalan, ya, jalan Nabi sallallahu alaihi wasallam menuju ke masjid waktu itu. Tapi Allah Subhanahu wa taala lewat malaikat Jibril memberitahu kepada Nabi akan hal tersebut untuk melewati jalan yang lain, bahwasanya di jalan tersebut banyak sekali perangkap-perangkap yang disediakan oleh orang-orang musyrik. Kemudian Nabi pun melewati jalan yang lain. Orang-orang musyrik kaget, ya, dengan berita ini, bahwasanya Nabi tahu apa yang mereka berbuat. Sampai mereka, yang mana saya sebutkan, sampai mereka berkata, salah seorang mereka, kita harus lebih menyembunyikan apa yang akan kita berbuat sehingga Tuhan Muhammad tidak tahu. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa asirru qaulakum awijharu bih innahu alimum bidzatis sudur. Jika engkau sembunyikan sebuah perkataan atau engkau ungkapkan, innahu alimum bidzatis sudur, sesungguhnya Allah Maha tahu apa yang ada di dalam hati. Itu merupakan rintangan dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berperang, ya, ketika itu perang Uhud, Syekhana. Nah, fi ghazwatil Uhud, lati qutila Hamzah. Ketika itu dibunuhlah Hamzah radhiyallahu an, yang merupakan saudara sesusuan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Hamzah radhiyallahu an, amun Nabi aidan, yang mana beliau merupakan paman daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dibunuh di perang Uhud. Nabi sebagai manusia ingin sekali membalaskan dendam kepada orang-orang musyrik yang telah membunuh paman sekaligus saudara sesusuan beliau. Kemudian Nabi bersumpah, ya, demi Allah aku akan membunuh 70 dari mereka. Lalu Allah pun berfirman menegurnya, ya, dalam salah satu ayat, fa in aqabatum fa'uqibu bimithli ma fa'in nam wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih, ya, nah, wala in sabartum lahuwa khairul lis-sabirin. Nah, jika kalian ingin membalas dendam, maka balaslah dengan balasan yang setimpal. Ketika itu, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membatalkan, ya, keinginan untuk membalaskan dendam kepada 70 orang karena terbunuhnya Hamzah radhiyallahu an. Di sini kita melihat, ya, bagaimana seorang nabi ketika sifat kemanusiaannya muncul ketika saudaranya sekaligus pamannya dibunuh, beliau ingin membalas dendam, tapi Allah langsung menegurnya. Jika kamu ingin membalas, maka balaslah dengan balasan yang setimpal. Nah, di sini merupakan contoh dakwah kita, contoh dakwah kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kepada kita semua, bahwasanya dalam dakwahnya, ya, kemudian dalam setiap kehidupannya, bahkan dalam membalas dendam pun ada contoh dari beliau, bahwasanya balaslah dendam seperti dengan balasan yang setimpal. Oleh karena itu, kita seyogianya mencontoh semua perilaku Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, karena di dalamnya merupakan uswatul hasanah, sauri tauladan yang baik, sebagaimana Allah berfirman, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh pada diri Rasulullah SAW terdapat contoh dan sauri tauladan atau suri tauladan yang terbaik. Mungkin cukup sekian yang disampaikan oleh Syekh. Kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya